Nyo kicahnyo awak, Om. 10 juta, bisa beko jadi 15 juta mah. Ah, dek ambo yang bakarajo sana mah, cuma piti, piti king. Masuak banda baa lo ang ko. Iko untuak masa depan ko. Jangan, Badia. Badia. Aman se, Bang Ucok. Ado pintu Bang Ucok itu mah. Minum ko. Ndak ngopi ko? Lai abih Bang Ucok tu. Habis lo, segelas ni pun sebentar pun. Ndak kali Bang Ucok lah gadang sikit. Kalau ndak habis, ada siko. Sia telepon tu? Ya, Teh. Pak RT. Pasti urusan piti. Pasti Pak RT minta piti mah. Bialah, bia tarangannyo. Enggak, enggak. Pungli ka pungli se karajonyo. Enggak. Awak lah gaek, pungli-pungli juo lai. Bia tarangannyo. Hah? Dapat bantuan? Eh, lewat jalur apa, Teh? Petugas datang ke rumah. Oh, RT karena perangkat nagari. Kita nggak ada, nggak ada. Aku nggak ada disamperin, Teh. Sekali yang datang orang minta sumbangan. Lah, ndak piti masyarakat tu. Ha. Bulat-bulat RT kasih ke ponakan, si King. Oh, jadi modal usaha tu dijalani si King. Ucok, untuk usaha si King tu, piti tu. Dia untuk apa rencana, Teh? Oh, masih ngeblank, masih belum. Ya dah, ya dah. Oke, Teh, oke, Teh. Ntar aku coba cari referensi ya, Teh. Kau orang lagi nelfon, kau nyerobot aja. Jadi, baa, Bang Ucok? Pak RT dapek bantuan. RT dapat bantuan. Ndak bantuan untuk warga doh, Pak RT? Ndak, Bang Ucok, untuk awak ndak? Ya, nggak tahu, kayaknya personal. Ah, tu piti tu, diagiah ka si King. Ya, modal usaha ponakannya. Tapi King yang mana ya? Yang gambuang tu, ah. Ado badan, oh, bibir kentung mah, karajo makan alok, makan alok, tacirik, makan alok, makan alok, makan alok, tacirik. Ponakan-ponakan. Ya, ya, ya. Ah, itu. Oh, tinggal sama RT? Ah, yo. Lah lamo mah, dari zaman apo lai? Zaman SMA nyo lai. Eh, kau jangan kau kerja ide ya. Ndak. Ah, usahakan buka, Bang Ucok. Nggak ada, nggak tahu kau. Awas kau, ku meter kau. Dah. Ah, Bang Ucok, ambiaklah kopi awak untuk Bang Ucok, ah. Nggak ada. Kopiku ada, nggak. Oh, kopi santa ya. Iko untuk masa depan ko. Jangan, Badia. Badia. Aman se, Bang Ucok. Ado pintu Bang Ucok iko mah. Eh, kok rajaki lai lah. Ko modal lah ado untuak si King, mudah-mudahan lah. Tabuka lah pangana baja awak. Ko sajak dari kuliah lai. Sajak dari sakolah lo lai. Ambo mambiayai. Sampai kini ka buka usaho, ambo lo mancari modal lah. Urang sayang ajo ambo tu. Mudah-mudahan tabuka lah pangananyo. Caliak lah, banyak piti. Tapi, King. King. Oh, King. King Kong. Ah, duduak lu. Oke, Om. Yo, ka nio buka usaho yo, King, ko. Ko ndak doh salamo ko mananden ambo se. Iko cukuik tarakhir kali, Ambo maagiah pitih ka King, maagiah modal ka King. Ko modal, ko pitih, buka lah usaho surang. Yo, ado biawak rumah ko. Jam siko biasonyo masih lalok mah. Kingkong-kingkong ko. Oi, gagah kini, King. Ma karajo kini ko, ka pai karajo ko? Pengusaha. Oi. Ah, mentang-mentang gagah, den nak bawa lalu se. Den paralu ba. Is ko runtah dua. Ih. Kau pikia-pikia, King, ah. Sampai bilo awak bariko ko? Ado modal. Ado lokak ciek. Angguak-angguak se. Dia mangarati nyo kecek ko. Woi, pitih lai ado pitih, ang. Lai ado pitih. Ayo tu. Ko pitih ko mah, Badi, ah. Barisi tu. Ko pitih bisa untuak modal usaho mah, Badi, ah. Ah, masuak mah, King. Ado usaho ciek, King. Nah. Bara pitih tu kini? Ado 10 juta. Ado, Badi, ah. 10 juta, bisa beko jadi 15 juta mah. Eh, baa caro tu, Badi, ah? Untuak den bia 4 juta se, untuak King beko 1 juta. Sero lo. Ah, gitu. Ah, di ko ah. Ado sanak den ka manjua Honda. Honda Vario. Vario. Yo, inyo manjua 10 juta. Honda tu kalau den jua mah sabananyo mah laku 15 juta. Tapi di modal ndak ado no. Ah, jadi kecek den macam itu ah, King. Pakai modal 10 juta tu, King. Awak baduo bisnis. Ah, beko labonyo kan 5 juta tu, King. Ah, dek ambo yang bakarajo sana mah. Cuma pitih King. 4 juta untuak ambo beko, 1 juta untuak King beko labo eh. Oh, yo, buatlah kamari pitih tu. Ado japuik Honda tu. Jadi. Yo. Bara kiro-kiro? 1 juta gadang mah. Indak mamak yo, indak panakan yo, kanai ko. Indak. Den bali Honda, ah, lengkap jo benan-benan serep sakali, jo tampek cuci Honda sakali. Ai lai. Eh, konyo. King. Dari tadi ni kau ni. Konyo. Oh. Wah. Ah, konyo, Bos. Benan dalam iyolah, gayuang apolah gunonyo yo. Ah, dak padih kalau bakarajo samo jo den. Tu, angguak-angguak, sayo tu, jan ambiak piti lai, piti. Tunggu sabanta yo, Badi, yo. Yo, capek, Sek. Adik. Jadi juo den beko, malam minggu jo Sarina. Ai, mandeh. Ko Badi pitihnyo. Ha. Ko bara ko dalam ko? Ti 10 juta Badi minta. Dak ado ni etong-etong tu, ah. Ah, jadi aman tu. Kok balabiah, tolong karilaan. Tapi kok kurang, ah, tangguang doso surang yo. Ah, aman tu, Badi, ah. Jadi beko Honda ko ado urang mancaliak, sabuik harago 15 juta deh. Ah, kalau lah laku jan lupo, 4 juta untuak ambo, ah, 1 juta untuak King. Ah, jadi, Badi. Assalamualaikum. Wassalam. When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way. and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Keceknyo untuang 5 juta, untuaknyo 4 juta, untuak awak 1 juta. Baa lo ko? Giving up is all that I can surrender to you. Take me in your arms and hold me. With your love, find my rest and I can see you lead me. You make me hope again. Your love is all I ever need. Never knew this love can make my heart beat. You hold my world. Indak iyo ko doh. Caliak masin. No one else will Manga lah pacari. Honda butik sia lo yang ciek caliak ni. Astagfirullahalazim. Sajak bilo lo si King lo ba-Honda, yo? King! Oi! Manga juo bapatuik-patuik Honda tu? Honda butuik tu bapatuik-patuik lo, kan? Masuak banda, wak, Om. Masuak banda, wak, lo, ang ko? Wak bali Honda tadi, Om. Bali Honda? Patuiklah tanggak Honda di situ, yo? Nyo kicuahnyo, wak, Om. Nyo kicuah baa lo ko? Ko masinnyo, Om, ah. Baru karupaknyo, Om. Alun numpang iduik lai, Om. Eh, sia namo tadi, namo? Namo sia? Namo, namo. Onde teh, sepatu mau tingga teh, ah. Mau baliak je, ah. Astaga. Paja ko yang makan pisang ni, ko. Michael.